Че, ам берлен. Улу чылга, сүзүглел. Изиг-сооктуг, чайык частыг 2000 чыл моорлап келди. Чаңның аксын чайлат дээштиң, чалбар бөрү тейлээривис, ак-көк дээрни ээлеп чурттаан амыргал-моос күчүтенниң, ужур-даа чок берге чылдың, улу чылдың келгени бо. Амыргал-моос дайзын улу алгырып-хоодап маңнаптарга, ак-көк дээрлер дештиир чыгыы аажок күштүг диңгирей бээр. Сая-сая оон-даа көвей, чалбырааш улустуң кудуруун сан чок күштүг чайыптарга, чалар от бооп, чаңнык дүжер. Ынчангаштың улу чылда бурунгулар ылап шынчы сүдүн өргүп чалбарырлар. Дээрлер ээзи улу безин ону көргеш, диңмит чаңныын оожургадып соксадыпкаш, аажок таваар ак чаъс чаңнап, арат чонну өөртүп чораан. Ак чаъс чаарга магалыг-ла. Агы-каңгы, чечек-сиген чаагай үнер, арбай-ногаа, мөөгү-кат-даа аңмаар сава сыңышпастаар. Анай-хураган малдың төлү ааржы дег арбын өзер. Шүлеп чүглээн сүзүглелдиң сүүзүнү чонну өөртүр. Сүдүн өргүп сүзүглээнниң сүлде-хуузу даг дег хөдүүр. Оорланыр очактарны орлан улу чандыр көрбес. Чаткалыг бак үүлгедир дээш, чаңын салып томаартыптар. Төнген.